أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. اللهم صل وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ajma'in, amma ba'd. Karam muhtaram, yang mulia, yang terhormat, para habaib, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari semuanya, rahimakumullah. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita bisa berhadir kembali meneruskan majelis ta'lim kita, yaitu membaca kitab Ayyuhal Aulad dan Hikam Melayu di majelis Bahatus Salihin atau di rumah keluarga besar Bapak Bustani atau Bapak Saniro sekeluarga. Salawat dan salam selalu terlimpah kepada Rasulullah, keluarga, sahabat, seluruh umatnya ila yaumil qiyamah. Wa bihi qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi jami' ulumi bid darain amin. Ayyuhal waladu ij'alil himmata birruh wal azimata bin nafsi wal mauta bil badan li'anna manzilaka al-qabru wa ahlul maqabiri yantazirunaka bi kulli lahzatin mata tasilu ilaihim iyaka an tasila ilaihim bila zadin. Hai anakku, jadikan olehmu akan himmahmu pada permasalahan diri atau rohmu, dan kamu harus diberi kekuatan lari daripada mengikuti nafsumu, dan jadikan olehmu akan ingat kematian pada seluruh badanmu, karena tempat tinggalmu yang terakhir yaitu kubur. Orang-orang yang di dalam kubur, yang kenal atau yang tidak kenal kepada kamu, menunggu ada tiap-tiap waktu kapan kamu sampai kepada mereka. Waspada olehmu dan waspada olehmu bahwa kamu sampai bertemu dengan orang-orang yang di dalam kubur tidak ada punya sangu. Maknanya Imam Ghazali mementingkan kita pertama pelajaran itu tentang siapa diri kita, roh itu siapa. Setiap badan hidup ada rohnya. Roh itu siapa? Setelah itu kanali roh itu hidupnya, dan rohnya itu berkembang kayak kita dengan apa? Kalau kita melihat badannya ini seolah-olah seperti hantaran kepada nama kita. Orang menyebut si fulan ke badan kita. Badan ini tumbuh berkembang apabila sehat, badannya ada yang dimakan, diminum, dipakai yang memenuhi kebutuhan si badan tadi.
lalu sehat berkembang dengan baik badan ruh itu kemana menyandarkan diri kita tuh bersandar kemana, sedangkan badan dari kita sudah tapi badan memang kadar rohnya, manakah badan disebut bangkai. Ruh atau diri itu sandarannya kemana? Nah, lalu sandarannya kepada Allah, milik Allah atau Allah yang memperbuatnya. Itulah yang disebut dengan ruh min amri Rabbi atau af'al Allah. Diri kita itu nang maulah Allah, kada ada bercampur siapa nang lain, kada ada langsung Allah Ta'ala nama maulahnya. Di dalam tauhid ngarannya af'al Allah. Kemudian diri kita itu berkembang ya apabila kita terhubung kepada kata ibadah, baik ibadah zahir atau ibadah batin. Si ruh tadi nasihatnya sampurna amun dibawa ibadah, baik ibadahnya itu batin berarti tauhid, ma'rifat, ilmu, iman, ingat tuh batin ngarannya, atau zahir dibawa salat, dibawa puasa. Si badannya zahirnya itu, tapi roh makanannya itu. Apabila roh itu berkembang, maka terus menerus inya terhubung kepada yang mencipta, yaitu Allah. Roh itu. Nah, bagaimana menjadikan agar supaya dipentingkan mengetahui tentang diri kita itu juga harus kada boleh ada ragu kada boleh. Lalu belajarnya itu berdasar dengan Quran, berdasar dengan hadis. Cuma jelas saja itu sudah diri kita, roh kita tenang maulah Allah, berarti dia menerima sandarannya milik Allah, perbuatan Allah. Tadi amunnya dibawa beribadah, rohnya itu makin berkembang ibarat kaca atau tarang, karena kada berdebu dilap debu itu. Tarang kaca itu apabila tarang kelihatan lalu nang di dalam kaca atau siapa. Kita bercermin apabila inya kaca cermin itu kotor berdebu, kada tapi jelas siapa nang di dalam. Tapi amaninya jelas benar, oh sekalinya nang di luar cermin, nang di dalam cermin sikung aja. Cuma satu ngarannya disebut kenyataan. Satu orangnya, apabila orangnya nang di luar cermin, berarti nang di kaca tuh kenyataannya. Kenyataan nang di luar. Apabila nang di dalam cermin orangnya, berarti nang di luar kenyataannya. Disebut ngarannya boleh tanzil, boleh juga tarki. Yang penting kelihatan sudah. Diri kita ini sekongan ini
badan nang mana nang bangaran diri nang di dalam badan roh. Jadi badan ini adalah kenyataan roh. Lalu melihatnya badan ini mendengar berkata bergerak berdiam. Berarti itu adalah kenyataan perbuatan roh. Berarti roh itulah Tuhan, lain roh itu diri si badan. Dirinya roh siapa? Nang maulah Allah. Arti roh itu melihat perbuatan Allah, karena melihatnya dah, mendengar perbuatan Allah, berkata perbuatan Allah, bergerak. Ada lagi nang mengaran badan. Inilah disebut namanya, maka selamatlah orang itu daripada menyekutukan Allah. Jalan yang pertama. Maka terus menerus orang itu di dalam ingat dan kenal kepada Allah. Baik di waktu beribadah atau di luar beribadah. Hidup Allah nang menghidupkannya, mati Allah juga nang mematikan. Hidup di dunia ni alam dunia Allah Ta'ala juga. Mati ditaruh orang di alam kubur, alam barzah Allah Ta'ala juga. Karena dia tak pisah Allah Ta'alanya nang maulah. Karena sudah mengetahui harus sekalinya lain kita seikungan hanya af'al Allah Ta'ala. Salah saya pelajaran nang dari badan ke roh, dari roh ke af'al Allah. Af'al itu ada bicara dengan fa'il, orang nang memperbuat, ada lagi kada perlu lagi cari, karena jadi dirinya si af'al itu sudah. Batuhan sudah kita tuh. Ada perlu mencari mana Allah Ta'alanya, ada perlu lagi karena perbuatan sudah nyata di dalam diri kita. Perbuatannya, gawiannya itu nah. Karena melihat nang lain sama aja. Itu nang maksud selesaikan diri itu sampai kepada penciptanya. Itulah kata himmah. Selesai sudah nih. Turun kepada diri kita. Nah ini munkada ditali'i bisa lalau inya nang kaya binatang. Mengembala kambing. Kada betali kambing itu belepas, tapi nang mengembala guring. Makan kabun orang kambing. Paksa mengganti belepang nang dimakannya. Nah lalu karena bersifat capek bisa tak guring, bisa ditali kambing tadi udah dimakannya apa semuanya, istirahat guring betali. Yang penting induknya tali, yang lainnya itu mah ikut induk. Karena ya diganya tak guring ada kemana-mana karena betali. Di dalam diri kita ini ada karena nafsu. Nafsu itu adalah sifatnya hayawan kayak binatang. Kita diri nang di dalam itu pengembalanya, nang digambala diri seorang juga. Bahaya apa menalinya, talinya khauf, takut kepada Allah. Diperkuat dengan ujungnya itu. Ibarat kita di sini orang tali nang kuat mentalinya, tali diulah dari rumput ya habis kambing pagat, tali bujur, karlon bahasa itu panjang, nilon, bayamnya itu kuat dah. Nah ujung tali nafsu kita nang tar kuat adalah Al-Quran. Talinya khauf yang dipakai dari Quran, yaitu membaca nang balasan Allah,
baik nang baik atau nang kada baik kepada orang-orang nang mengikuti hawa nafsunya. Tapi lah orang tu kalau di dunia ini kada mengikuti hawa nafsu, mengikuti Allah. Orang tu jadi kekasih Allah. Apabila kita Allahnya ditinggal, hawa nafsu diikuti, kita tu jadi seperti binatang. Kada tahu di Tuhan nam kitanya. Nah lalu diri nang luar ini bersatu dengan badan, cucuk liurnya, awan mata, awan telinga, ini semua nang pada badan ini bersatu, nafsu tuh. Sedangkan roh ada. Itu jadi sangat susahnya kalau roh langsung menembus kepada Allah, tapi badan ini ada kawalnya nafsu, roh akal kawalnya, cuma ada di urusan dunia ini. Nah inilah lalu ampala jadi lalu, nah ini perintah Allah, nah ini larangannya. Isinya hanya satu aja. Jadikanlah dunia ini sanggup atau kendaraan menuju Allah. Itu aja isinya satu. Besi duit menuju Allah. Besi keluarga menuju Allah, besi pangkat menuju Allah, besi sihat badan menuju Allah, garing pun tetap menuju Allah juga. Kada berduit nih jadi orang miskin tetap kada berubah. Tujuannya hanya menuju Allah. Lalu orang kayak itu tadi akhirnya kita tadi contohnya pengambala beternak kambing, banyak kambing nih itu lalu kalau dijual berubah kambing menjadi duit, duitnya apa hendak bisa kambing itu jadi mobil, bisa jadi emas, bisa jadi gamakah haji, jadi haji orangnya. Kayak ini juga orang yang melawan hawa nafsunya, dirubahnya menjadi ibadah, akhirnya meninggal dunia, dibalas Allah derajat duit tadi berubah kada jadi duit lagi, jadi duit aja sampai ke kubur. Nah itu ada artinya duit kada payu lagi, berubah menjadi kebaikan, pangkat berubah menjadi kebaikan, keluarga berubah menjadi kebaikan. Untung kita di dalam kubur sudah tahu bahwa diri kita apa Allah, luarnya ini pulang takutan dengan Allah Ta'ala karena ada nafsu, walaupun nafsu itu nama Allah juga, tapi nisbahnya ama sabaka min sayatin pamin nafsikanya itu ada apa yang terjadi nang kada baik itu dirimu nang bangaran nafsu hayawan dah. Nah ada kamunya nih itu timbul, Allah memadahkan tuh, jadi ada balasan pahala dan ada balasan siksa nafsu dah. Kalau kada ada nafsu kita, nah ini masuk surga seberataan. Ada nafsu nah itu lalu tahan, padahal diri nang di dalam sudah bertauhid, la ilaha illallah, la fa'ilun illallah. Tetapi ini diri nang kedua badannya ini bisa kada tunduk, bisa menggawi nang kada baik. Nah si badan nah kayak apa nah ini, nah diri nang di dalam tuh pengembalanya tadi nang mengontrol akan. Apabila diri badan ini tersalah, diri nang di dalam tuh meminta ampun kepada pencipta karena sangat dekat. Yang di luar napanya ada hancur. Kemudian pelajari baik-baik, badan ini hidup pasti mati. Dilihat betul-betul orang nang badannya sudah mati, ada bermanfaat lagi nang apa-apa. Ada besi kendaraan, ada kawal lagi menyupir, mati orangnya.
walaupun motor nang mahal kada kawa juga. Nah, harga sambil liar kada kawa lagi, badannya mati. Tak lagi nang lain-lainnya, karena badannya sudah mati dihiasi. Tukarakan jam nang mahal, kacamata nang mahal, baju nang mahal, kada bermanfaat lagi. Badannya sudah mati. Kita lihatin dengan saya yakin-yakinnya kamana badan orang nang mati itu di toko kopi orang awan barang nang murah. Pian tohok siang malam berusaha. Kain bahalai ya orang manokopi. Kada ada kain sutra. Kita ni nak orang ditilam, orang mah hidup bolak-balikan berjalan. Kita surangan ya kain bahalai tokopnya. Kain yang kada berjahit tuh, tapi di kita balai ya bina panjang orangnya 2 lapis. Kalau nak ngapa-ngapa dan lagi orang lagi, kita tadi berusaha nih mengumpulkan yang ini nah itu apa semuanya, akhirnya badannya ada apa-apa. Kehabisannya tuhuknya membangun rumah. Ada sedikit duit membangunnya, kada tahun kada selesai. Enggak kita mengumpulkan, sekalinya ditinggalkan juga. Kalau warga kan mau menaruh di rumah belawasan. Kamana al-kabru habisannya ke bawah tanah dikubur orang. Berarti apa nih tertinggal badan. Roh kita ini kenal kepada Allah, kembali kepada Allah. Badan ini nang dikubur orang. Di dalam badan ini tetap ada rasa roh, rasa sakit, rasa nyaman di badan waktu dikubur tuh, dan waktu sudah roh tapi sahawan badan nih, tapi rasa itu masih ada. Nasi anu bang nama mandi aku nih, rasa itu masih ada, kada hilang. Roh menghadap pada Allah, ini melihat oh si anu jen mandi, si anu. Maka jikalau dibolehkan sih nang meninggal itu berbicara, dia akan berbicara. Jangan terlalu keras menggusuk, karena badan ini laksana ribu bekas kena padang. Mata padang tuh ribu bercurit-curit di badan roh tuh rupanya. Dia menggusuk terlalu gancangnya sakit dah, cuma kada kawal lagi bepandir. Ya berdiam aja. Jikalau kau bepandir, ia berkata jangan terlalu gancang. Nah itu kita sebeletaan merasai kayak itu. Tahu si anu. Tangan manusia ini tahu ada nang tangannya nyaman lembut, ada nang tangannya panas. Jakanya kawa jangan pian mendiakan panas tangan. Dan jakanya kawa bersuara ni kada menyandang nada. Sampai orang mengapani tahu si anu, kemudian mengantar dari rumah menuju kubur, tahu si pulang dikubur. Selesai dikubur, tahu nah ini betis anu pang berjalan di atas kubur ko nih, hafal injakan manusia tuh bujur pang sama pinanya, tapi bunyinya lain. Ada yang pina capat, ada pina galai, ada sadang, apa ada sama manusia. Ya Allah Ta'ala tuh mukhalafah, bersalahan dengan sesuatu sehingga si manusia yang diulah Allah Ta'ala nih kada sama juga, sehingga nang di dalam kubur ini injakan si anu betis si anu pang ini. Disitulah hadis Rasulullah bahwa orang yang di dalam kubur mandangar sandal orang yang berjalan kubur. Ini si anu pinanduinya. Nah karena kita itu tadi masuk ke dalam kubur, sekalinya di dalam kubur itu banyak manusianya, ada nang surangan, ada sudah tak masuk di proses kita selesai menuju alam dari jahanam itu.
belelejuan. Kalau kita dilihatkan oleh Allah Ta'ala, itu masing-masing menuju ke alam barzah. Itu ada wadah manusia inilah mati. Kita nggak melihat di kampung seikong di kampung kita, juta manusia nang tak umbai mati. Nah nang seikong di kampung kita, nah roh ini ba umbai menuju ke alam barzah, bakajal. Itu jadi harus memang kita diberi Allah kekuatan waktu hidup ini. Dikira kita sorangan enggak ada. Orang di Banjar nih mati, hanya Allah Ta'ala memimpiakan lihat nang kayak orang main bola tuh nah bukahan. Cuman nang tuh sidin pindah kayak aganangan ada di hati ini kayak anak memberi duit. Kalinya sidin minta salat hadiah jurang tuh. Salat sunat mutlak 2 rakaat dia kanan sidin. Karena ada isyarat kayak memberi 200.000. Sekalinya salatnya itu. Jadi sangat bermanfaat salat kita nang waktu hidupnya ini. Awan orang melakukan perjalanan menuju alam barzah, belum lagi masuk di padang mahsyar, di bangkit belum. Di alam barzah keluar pada nang badannya ini sekalinya kada seikong kita nada di kampung si Ano nang meninggal si kongan saduniaan ini Bombay menuju ke situ pada dahuluan. Artinya kadanya samudah ada nang babajo kaos orangnya, ada sama pada di kapan ini ada nang pindah besang ada kada pada kada tahu diulang lagi siakan nak apa kada tahu lagi. Kayaknya itu hanya ditahan orang dalam barzah. Nah disinilah makna Imam Ghazali, orang nang di dalam kubur itu menunggu kita. Nah lalu nang kita sekampung ini tak bertamuan lah di dalam barzah. Bertanyanya kayak apa keluarga kok? Si Ano di mana ya ini? Di mana si Ano? Cocok kayak apa? Nah ini berkisah sebagaimana nang dia temui waktu di dunia. Itu nang di alamnya itu bertamuan. Amun ini kada bertamuan kada kau berkisah. Garib ngananya orangnya mati kada punya keluarga di kampung orang. Ada apa? Nah apa nih nang diharapnya? Karena di kampung orang kada kena apa? Doa kaum muslimin. Doa na itu oleh muslimin wal muslimat, ruh orang muslim. Nah itu dapat juga. Amunnya ada keluarga tadi tahsis ini kiriman dari Sano sampai ke dalam kubur di alam barzah. Nah maksud sidin apa? Maksud sidin seperti ini, kita harus yakin mati itu pasti. Berarti di waktu hidupnya inilah manfaatkan sebaik-baiknya kaji ilmu sampai wujud kita ini hidup dengan Allah, mati dengan Allah. Jadikan badan ini seluruhnya zikir kepada Allah. Kayak apa caranya supaya badannya jadi zikir? Allah Ta'ala malah jadi pada hulu. Nah ini tangan kita ini 5 sebelah jarinya, sebelah 5, 10 jumlahnya, kaki 5, 10 juga jumlahnya 20 sifat Allah dalam tangan kita ini. Nah di tangan ini 18, tangan kiri ini 81. Nah lalu amuninya dijumlahkan 99 asma Allah. Ini muka kita ini nah mata ini kayak huruf mim tulisannya nah ini kayak hidung, kemudian kamu mulut pula huruf mim, hidung tuh huruf h, ke bawah sini huruf dal Muhammad. Berarti Allah Ta'ala isyarat badannya ini adalah rupa Muhammad. Kemudian kita lihat pulang nih, apabila kita berduduk nah bersila kayak itu nah tangan sebelah sini nah ini huruf
Nah ini jadi alif, nah ini lam, ini huruf ha, Allah. Jadi awak kita itu tulisan asma Allah itu di awak. Dada nah ini nah tasdidnya. Ini alif nang berdiri congkong sorangan dah. Kepala tuh asalnya daripada titik. Allah namanya. Lalu ada alif nang ada mau bergantungan siapapun di atas tasdid. Pelajarilah diri alif nang ada bergantung. Asalnya alif itu dari titik kepalanya asalnya di otaknya kosong. Itulah orang Bahari kosong menerbitkan titik menerbitkan alif. Alifnya itu kada ada bunyinya a i o, kada ada alifnya alif tunggal. Kadang-kadang orang hendak ini itu kadang-kadang di atasnya, di bawahnya ada tasdid, rugutnya 3. Tasdid itu isyarat daripada alif tadi. Rugut pertama itu sifatnya, rugut kedua asmanya, rugut ketiga apanya. Alif itu dirinya. Kita nih mengandung sama kayak itu. Rakam ngarangnya atau rasam pelajaran bukan rantau itu sanggul. Ada deh juga kita nih mengambil pelajaran orang jalan salawat, kepala kayak huruf ini, dada kayak huruf, parut kayak huruf, kaki kayak huruf, Muhammad tulisannya. Ada deh juga jadi zikir sama ini menghadap makai Allah jadi zikir, makai Muhammad jadi zikir juga karena kamu Muhammad pun ujar Allah Ta'ala sama aja juga. Man zakaraka bakat zakarani. Apabila orang tuh ingat awan engkau wahai Muhammad sama ingat awan aku. Karena diri Muhammad itu kada lain Allah. Tetapi hakikatnya sama kayak tadi. Af'al Allah dirinya Allah kan kayak itu. Apalagi orang martabatnya hakikatul Muhammadiyah. Nah itu bicara sifat ngarannya. Nang disebut Muhammad itu ya sifat nang mana ia disebut murjad. Nang mana garang sifatnya ya hayat. Hayat itu dirinya hayun jad nang maha agung. Ini pembicaraannya menyelesaikan betang tubuhnya ini jangan dari tanah betang tubuh kita ubah menjadi zikir supaya betang tubuh kita tetap masra rahmat Allah, masra kurnia Allah karena di dalam zikir. Selesai ini hanya jaga jadi hidup nih. Pertama jagalah di waktu hidup hubungan kepada Allah. Jangan berubah kayak apa aja tetap la ilaha illallah. Allah pencipta aku. Allah adalah yang memperbuat diriku. Jangan berubah nih itu. Kemudian kita terhubung kepada Rasulullah Nabi Muhammad nih. Jangan dibuang salawat. Terhubung kepada umatnya, berbuat baik kepada umatnya. Ya ayyuhalladzina shallu alaihi wasallimu taslima kepada Rasulullahnya, kepada umatnya wa ala itu tambahannya ala alihi wa ashabihi. Jadi masuk tuh isinya sebenarnya berbuat baik. Berbuat baik nah sauting nah itu aja. Peganglah mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan berubah sampai akhir umur istiqamah. Tata cara mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah apabila mengerjakan ibadah memuji Allah, alhamdulillah bisa beribadah, bersyukur Allah memberi. Tagawi kemaksiatan, istighfar, astagfirullahaladzim, atubu ilaih. Ulun ya Allah tak salah. Itu ada masalah nih. Ada bala, sabar, ridha menerimanya. Nikmat, syukur, memuji nikmatnya itu yang memberi Allah. Terus berputar seperti ini. Hati dijaga.
Jahir badan satu aja nang dijaga, lidah. Lidahnya ini lebih berat daripada perbuatan karena membekas ke hati. Pian mau mencubit paling sehari cubitan dah hilang karena dikasih minyak tahun, hilang merahnya sambuh. Tapi mau disumpahi anak lo dasar bungul ini, itu membekas sampai itu hak aganangan. Talalu umma bahari nyumpahi aku pas bungul bejudannya, membekas kata ini sampai ke tuha. Nah lalu Rasulullah lidah diajarkanlah oleh Rasulullah tata carana ini. Abu Bakar tarik anak sambil dia tuh lidah jaga. Maka Abu Bakar di bawah lidah sidin bakalang batu supaya jangan tapi berpandir. Abu Bakar ada banyak pandir karena Rasulullah melajari. Ini sama aja mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya Rasulullah tuh nah, orang mengaji orangnya, kemudian malam beribadah Rasulullah, siang puasa sunat, orangnya bersedekah, bantu orang. Tapi lidahnya kadang menturul. Apa jawaban Rasulullah? Ya benar, orangnya itu penghuni neraka. Coba kerasnya Rasulullah untuk kepada kita, jaga lidah. Artinya nah ini sudah apalagi ya kita nggak ada ilmu kada ada, ibadah kada ada, ya lidahnya apalagi ya. Ini orang sudah. Bah Maratun seorang perempuan pulang. Sahabat bertanya, kayak apa ya Rasulullah? Yu'zi jaraha bilisaniha. Dia menyakuti, mengganggu masyarakat dengan lidahnya. Kalau Rasulullah ya benar, dia penghuni neraka. Ini makna menjaganya ini kesidina ini menyuruh menjaga. Kalau Abu Bakar As-Siddiq, nah ini kita bicara Abu Bakar tadi. Abu Bakar itu beda karena Rasulullah langsung di waktu di Gua Sur itu mengajari sidin. Kekuatan Abu Bakar itu satu, iman sidin dibagi awan seluruh alam mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Kada nang sanggupnya timbang baret ngit Abu Bakar. Pembaretnya sidin. Iman aja nih belum lagi tauhid ma'rifat tuh belum iman. Kayak kita percaya kepercayaan sidin kepada Rasulullah tidak ada main bamui. Sahabat nang lain kada mampu. Kekuatan get sidin sehingga dibanding alam semesta ada tatap barat sidin juga. Bah kayak apa nih? Di Gua Sur Rasulullah berdahulu kada Abu Bakar aku dia berdahulu kalau karena ada di dalam gua itu karena gua itu berlubang-lubang bisa kala ular masuk. Sidin berdahulu. Gua Sur itu dataran di atas gunung, bukan di bawah. Naik dulu ke gunung Surnya, di atasnya tuh ada guha. Guha hanya sekadar untuk benaung aja. Awan diparakin congkong nusianya. Lain yang kayak Gua Hira di Jabal Nur, Gua Hira tuh beganal kayak rumah di dalam dah. Bisa istirahat di Gua Hiranya baru sakadarnya untuk salat kurang seikong aja 2 rakaat kawat. Tapi kalau di samping-sampingnya di gua gana kawa orang guling kawa apa itu sakeluarga masak apa kawa. Kalau Gua Sur kadeda sekitarnya hanya sekadar ya orang betaduh aja, betaduh mulai hujan betaduh situ. Tapi dahulunya lubang binatang yang beracun. Abu Bakar berdahulu masuk. Rasulullah kayak apa duduk di pangkuan Abu Bakar. Maka merabahkan badan sidin ke Abu Bakar. Karena memang gue kena ada apa. Taguring Rasulullah. Abu Bakar kada guring.
Karena kalau ada orang musyrik yang mengapung ini pasti kita kada bisa kada mati. Kelihatan cokong usianya. Ada depan kada. Bukan nang dalam nang itu kada. Kelihatan aja mun dinyingok itu, tapi mun jauh-jauh ya kada kelihatan. Nah, di waktu itu pas ada kala gigitnya kaki Abu Bakar, rupanya menahan gigitannya, menitislah air mata, ditahan lagi air matanya. Manusia biasa sakit air mata be air sorangan, titis ke Rasulullah, tak bangun sih dia. Jadi Rasulullah Abu Bakar menangis. Abu Bakar menitiskan karena seperti ini Abu Bakar tuh mempaham. Kayak apa? Ini Rasulullah kan orang baik. Di waktu hidupnya sebelum jadi nabi, jadi rasul, itu seluruh masyarakat itu menganggap Sidin orang besar. Sehingga digelar dengan Al-Amin. Orang yang dipercaya itu kada semudah lebih daripada raja gelar itu. Masyarakat hormati, sangat hormat kepada Rasul sebelum beliau diangkat menjadi rasul. Setelah diangkat menjadi rasul hanya menyampaikan keyakinan kita tak salah menyembah berhala, nang kita sembah nang benar pencipta diri kita. Hanya medahkan pencipta diri kita aja berhala itu kada boleh kita. Ayan kita sembah. Sadikan orang. Di sini masalahnya kada ada berbuat kejahatan kepada masyarakat, kada ada. Hanya memadahkan salah pakai kadang apa itu orang hendak membunuh Sidin, orang lain tuh kesalahannya tuh kadang jadi seperti itulah perjalanan para anbiya. Kesalahan mana kadang Sidin menjamu orang, ada orang kada berusaha tolongin Sidin, orang miskin bantu kehidupan Sidin. Begitu memadahkan kita salah pakai menyembah berhala itu kada maulah kita, nang kita sampai nang maulah diri kita, maulah alam semesta. Kalau orang memahami sangat syukur. Asalnya menyembah kepada sesuatu nang lain maulah kita, apa yang disembah lebih baik menyembah orang nang maulah kita. Allah nang maulah kita nang kita sembah, mana-mana menyembah. Jadi hakikatnya kita menyembah diri kita seorang. Allah Ta'ala nyatu diri kita seorang maulah kita namanya mbah aja jauhan kemana. Nah lalu jurang ini merubah kepercayaan. Nah, itu sangat luasnya. Akhirnya padanya Rasulullah dirubah asalnya dengan gelar Al-Amin, digelar Al-Junun, orang gila, As-Sahid, tukang sihir, As-Syair, orang ahli syair. Itu gelar-gelar yang merendahkan kepada diri Sidin. Sehingga Abu Bakar terbayang hal ihwal perjalanan Rasulullah. Padahal digigitnya itu kadang cuma terbayang nitis bagaimana perjalanan Rasulullah. Sidin langsung menyatakan Allah itu hakikat diri kita. La takhaf wa la tahzan, Allah ma'ana. Jangan takutan, jangan gentar. Allah Ta'ala nang maulah alam iya hakikat diri seorang kita. Itulah makna-makna beserta kita. Beserta itu kemana kita kan mau bisa lain Tuhan nang maulah kita tak bisa. Nang menghidupkan kita mati akan ini maulah tak bisanya. Makna terus menerus. Tafsir menutupi makna menolong. Menolong tak bisa, mana bisa menolong. Iya nolong di manggar, ulun sakit parut mana kawa orang berbulu nolongi. Coba Allah Ta'ala bisa tak? Allah Ta'ala nang menolongi. Kayak itu kalau tak ada tapi sama ini mana? Nah itu nang dipaham oleh Imam Ghazali. Ujar Abu Bakar Haji Asad kapasutuyur bermula badani laksana sangkar burung. Sangkar aja jangan sampai sangkarnya bagus burungnya hilang. Awis tablud dawab atau laksana seperti gerubak binatang. Gerubak orang melihat gerubak yang berjalan sekalinya di mukanya ada sapi tapi dugul bawa. Coba sapinya tuh lepas, mana bisa gerubaknya berjalan. Tuh ada burung pindah nyanyi-nyanyi, nama lihat nang dilihat orang sangkar burungnya di dalam. Coba burungnya lepas, mana bisa menyanyi sangkarnya.
Inilah makna badan ini nang dilihat orang biar beribadah, biar merasa badan ini beribadah. Buang rohnya mengkawa badan beribadah. Mana bisa enggak ada roh. Roh itu siapa? Karena nama Allah. Itu berarti Allah Taala nama Allah. Di dalam diri kita adanya wujud ibadah. Nah itu. Apalagi ini yang dimaksud oleh Rasulullah, la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Allah beserta kita. Nah disitulah lalu kita meminta disuruh Allah. Daripada yang kata meminta supaya hidupnya ini beribadah. Rabbana atina fid dunya hasanah, Tuhan kebaikan ibadah. Wabil akhirah hasanah, di akhirat kebaikan juga, kebaikan di akhirat. Ya balasan ibadah. Waqina azabannar, jangan tadinding on Allah Ta'ala, karena dinding itulah neraka nang sewujudannya. Ujar orang nama arifat awan Allah Ta'ala umpamanya, lalu Allah mandaki masuk orang ke neraka di badan neraka bakar kalau ke badan hati seluruh anggota lebih lezat makrifat kepada Allah daripada siksa neraka itu kada dirasa. Iya daripada Abdul Wahab Sya'rani neraka itu kada bani juga. Apabila ini orang mukmin aja, iman aja nih belum lagi sampai ke dalam tadi mengenal Allah, percaya bahwa Allah pencipta aku, pencipta alam semesta, ingin percaya aja. Masukkan orang itu ke neraka. Kada kawan neraka hendak menambus ingin dada ni kada kawan di bawah kaki aja lebih panasnya api itu kalah dengan panasnya iman kepada Allah. Ada mampu ini sehingga kada ada sekalinya ngapa-ngapa. Nah itulah waktu hidup ni betul-betul kaji kenali bujur-bujur Allah, memadamkan seluruh panasnya api. Itu riwayat jikalau orang makrifat ditaruh nih, tapi awan Allah Ta'ala kada tadinding di neraka nih di bala kada ada rasa neraka, karena tadinding kepada Allah itu walau ditaruh di surga lebih sakit daripada siksa neraka. Tadindingnya itu nah ini hanya martabat orang kata mahabbah tadi, karena orang kenal apa semuanya akhirnya mahabbah diberi Allah di dalam diri, cinta kepada Allah. Karena itu kan kalau kita dinding keringan. Ya orang waktu hidupnya ini karena kasih sayangan awan anak sayang awan cucu, dipisah cucu bawa orang sebulan berjalan, genangan guling kada kawan, makan pina hilang nafsu. Itu kan contoh jahirnya nih hidup. Apalagi Allah Ta'ala maulah kita nih, kita harus lebih sayang kepada Allah daripada diri kita. Nah di waktu perjalanan kita sayangnya kita tuh jahir ke dalam kubur sayangnya Allah. Jadi kan ada masalah lagi. Saya Burdah apabila dosa besar tapi Allah mengampuni. Kalau mami saat dosa kecil aja kayak angin debu dah ditiup oleh dia hilang aja apa. Waktu hidupnya mata konatan siksa Allah aku ini. Itu wajar manusia waktu hidup, tapi begitu kenal akan keagungan Allah, Allah agung, bukan orang biasa. Apabila nya menghendaki ku ampuni selesai. Maka disitulah lalu tersembunyi rahasia Allah di dalam perjalanan kehidupan kita. Sudah bertulis si Fulan bin si Fulan aku ridha, itu kadim deh. Karena kalau dirubah-rubah walaupun perjalanan hidupnya ini berputar dengan berputar. Tapi nang kalam Allah tertulis di Lauh Mahfuz aku ridha itu terhapus seluruh nang apa aja. Iyan walaupun bahasanya nang kayak apa juga iyan iya itu akhirnya akan dapat ridha Allah tetap. Tapi begitu Allah mengatakan ku laknat ku murkai si Fulan bin si Fulan. Walau kayak apa aja juga tetap tu kadim kecuali nang merubah Allah. Cuma kata aku ridha ini lebih luas daripada kata aku murka.
Kata murka itu hanya kepada orang-orang yang kada beriman. Kita orang yang beriman ini kata ridha itu tadi hulu. Inna rahmati sabakat ghadabi, bahwa kasih sayang aku ya ridha dalamnya telah terdahulu daripada kemurkaan aku kepada siapa ini? Orang mukmin dan muslim. Jadi kita ada perlu takutan apa semuanya, yang penting pelajari baik-baik, beradablah hidupnya ini. Kita punya bahasa kita nah itu sifat oleh Al-Quran rohama, kasih sayang nah itu harus ada di hati. Nah lihat kasihan kada kau bantu berdoa, dibiasakan sifat sayang itu berdahulu daripada sifat nang lainnya. Manusia seperti ini. Ada orang tuh begitu melihat sesuatu langsung marah. Kenapa jadi marah? Karena membilang ke diri kita jangan. Ada orang meminta-minta, orang sehat masih apa? Kita bisa keluar dari ini marah orang, jangan berusaha. Itu sifat manusia. Tapi pengajaran Rasulullah kadang kayak itu. Begitu melihat orang, timbulkan di dalam diri kita kasihan berdahulu, lalu ada timbul doa. Kasihannya orang nah ini mungkin apa penyebabnya jadi dia meminta-minta. Semoga Allah menolongi dia. Nah seperti itu bahasanya tuh. Kata nah itu didahulukan. Kita dua biji kita pinjam berapa? Jam 12 kurang seperempat. Nah sebijiannya lah kada kawan dua. Hari ini insya Allah Pak pengajian terakhir dulu, nah nyambungnya habis Lebaran insya Allah, karena habis ini kan tengah bulan lagi karena nisfu Sa'ban ya, sini nisfu Sa'ban habis puasa Sa'ban berjalan itu pindah kulir aja pian pindah kulir begawian habis puasa. Habis itu menyiapkan bacaan bulan Ramadan supaya badannya basung fit tarawih mengantuk berdahulu. Jadi sebelumnya itu disiapkan apa masjid pindah apa kurang kipas angin, nukar kipas angin tambahi minyak panas, pindah hamba pindah sudah nang hancur tukar hamba. Nyaman tarawih itu duduk di hamba, jangan dibiasakan lagi kada banuan di batu aja, jangan. Kita lain waktunya zaman Rasulullah kada ada hamba. Betul sini kita ini nukar hamba. Pas ini orangnya berapa orang aja ada sedikit seorang. Inilah tarawih kayak santai, ibarat anu tuh nyaman karena hambanya kena karas. Lama-lama cari ada aja orang berjual. Cari di beli papan cari apa berjalan di rubah. Hal ehwal beribadah itu seuyuh-uyuhnya jangan dirubah, cari nang mudah, nang nyaman. Kita duit bisa dicari, tapi kalau ibadah nyamannya itu nah kadang-kadang dicari. Hal nang pertama wadahnya dulu panas tambahi kipas angin. Imamnya pindah nang kada bisa kayak apa kanakan nang pindah muda-muda. Jangan mikir harus bakal warga, jangan. Yang penting Fatihah kada salah bacaannya, Qurannya bagus. Nang toha pina luput aja bacaan. Nang muda nah ini tuh sudah jadi imam. Nang toha berdoa jadi nah doa. Karena ya memang kayak itu bacaannya. Kayak orang bahari aja nang toha bermundur bahari. Nang kita muda disuruh sidin maju. Kenapa gerang tarawih itu sunnah. Nang fardu nang toha. Nah salat isanya nang toha. Tarawihnya anak-anak muda. Tanyaman sedikit nih, ini 2 rakaat sudah kio-kio minum. Kayak apa? 20 rakaat jangan berubah karena kan jadi 11 akhirnya. 10 lepan bulikan udah tambah 3 witir. Nah luput nih. Kada merubah tata cara kita sudah beda zamannya, zaman wayah ini harus nyaman. Masalah masjid ulah rasa nyaman. Beribadah di situ rasa nyaman, imamnya nang Tuhan, nang pardu, nang sunnah boleh. Baik bakal keluarga atau kada sunnah aja tarawih.
Jangan lagi tapi dibahas harus berbini di orangnya kada di syaratnya itu hanya kesempurnaan apabila syarat fardu Rasul al-akbar orang tatua fardu memang sunnah itu kurang lebih aja nong mudah dari itu aja sebagian maka nang perlu kita meningkatkan ibadah kita di bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri taufik dan hidayahnya kepada kita semua, mengabulkan hajat-hajat kita, melapangkan urusan-urusan kita, memudahkan kepada kita rezeki yang halal, mensehatkan badan kita, menjangan umur kita, selamat dunia akhirat terhindar dari bala bencana dan penyakit, mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah mengumpul dengan para kasihnya anbiya wal mursalin awliya wa syuhada wa salihin. Dan semoga kita semua dipanjangkan oleh Allah umur sampai kepada bulan Ramadan yang maha berkah, dan kita bisa mengisi di bulan Ramadan dengan ibadah-ibadah yang sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa ta'tilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'in syaitat tarfa'una indaka darajat wa tubaliguna asal ghairi min jami'il akhirati bil hayati wa abadal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa afiatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan barizki wa taubatan qablal maut rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakrati mati wa najatan minan nar wa fadaisyab. Rabbana qulubana ba'da rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal